Lo que declaró Kylian Mbappé tras la victoria contra el Valencia y el mensaje dirigido al Barça va a hacer temblar a toda España. Esta victoria en Valencia vale muchísimo, porque era un partido trampa, un partido duro, un partido en el que hacía falta fortaleza mental. No siempre brillamos, pero fuimos sólidos, pacientes y eficaces. Y eso es lo que define a un equipo que lucha por el título. Mi gol para sentenciar el partido es importante, sí, pero lo que más cuenta es la mentalidad. Nunca dudamos, ni siquiera cuando las cosas se complicaron. El Real Madrid sabe ganar sufriendo, y eso marca la diferencia al final. En cuanto a la Liga, lo digo claramente, nada está decidido. El Barça va por delante, pero la presión cambia de bando. Nosotros avanzamos partido a partido, sin hablar demasiado, sin excitarnos. En Madrid no hacemos cálculos, atacamos. Vamos a pelear de verdad por el título hasta la última jornada. Que estén preparados, porque llegamos. Y cuando el Real Madrid acelera, nadie puede seguirnos. Entonces, según ustedes, ¿quién será el campeón de España?